Ibalende asinge nchobwanjani obuli tukolia lero twatebanga wikatocha tubatera bintu bwategenda bikoro kupunga mashinani. Ekaro revolution ya tete wose ugatu 2013 iyabwatekerenga kerega obokoreri bwigero umwana inchi ekenyoro masare ubya bwapunga mashinani ene linga umuheshimiwa inomochorete igagocha abarwanirere aetiene suada iri mugane tikuruye binyorono egere chikorosie budget yiche bakonya abantu baitu kina kivyoka toika na inu mwarwa maoni ikiara Nyamira ali space balance wikoli yebese obuchira Nyamira ojota yaranjo mwishimiwa agokora muchumi muna yabere nkomwe guketa kayorero kwanyoranga to konyara wika Nyamira twaranga nere buya toletera abana inchi baitu obokoreri asebinyoro kuna kiye kora tubwata bunge mashinani Nyamira eliya ito yatwalire abantu ababe batwale bakamanyinga yogoita namanyinga ayo igakorwa sabantu musesenetie mweteli bagaba bakorere gasi segire ebunge ito ya Nyamira telisegi yaba MCA ba Nyamira no muntu chetu oligere 2027 ainde na teba igase nale utambe ngoenda tora matanga kwanyoro mundu nasirete kere wiki na matanga kila lituko na matanga libageli nyasato ile tole moyo ntwale kolitumeka tora korama ya nohene biense toko na koligia tobiga nyake ikera 2027 ni abantu baminte karare nohene tu tora manya gusento iko tora sabanya sae ara tobo moyo utogo ikalia abana inchira bwa bawo chora barai na inde mo chora barai abuba gwenebe kile kituwale ko basaba lakini abande banjire njia ya mkato orocha sabako boli likondo bane gwakire chikuru kolera abande gasi karo kubwa dali kondeli obukwane bito bili abana ikibago tumete lakini agokwa buli kondo iboko na kuramo murayonde wakire chikura no muntu oli wakire Tiko buli kondo tebenga ayenki ekiyota etokolera omwana inchi utambe yoko na utebanga nyageto usali abange babona ubanzete account government ya Nyamira ninga kiri barengo borai na ligi kitaki agaje tukia milioni 30 kora mulike kitaki milioni 30 Nyamira egite kike yokia milioni 30 abande chirese chikabe kutie university ye togo kwanera ye togai 100 million ya record University of Eldoret 100 million ye chirasira makokabo na ile rero na bubule tini kono bakuganga Nyamira kende nkeyo mwana koro kende abu mayo to tebile kitatia milioni 30 na ikere 100 million ye university ale kwanza 2015 na ikere mayo to tebile ana isiwa umwe ko basabera ebireje byabibabura tabakeko na otongaina mo basabere kabisa na barubale rusie ke obotokere liso bataranza ko rusio yonde usema no ekira kitwale ko basabera itkolia lero asinge njama nganaga ndate Nyamira yetu mumate ko rutare 8 mwezi wa 10 Nyamira eri kisegi chok utuko na mugoso ebunge eri yaito yairani ibuko basa abantu bakora Machambasi ya bekiro wakora alele bibago obisi ya serikali asinge nto montabu ya tengurunke otebana asinge nto ya serikali usele ya UDA bona yana na bonko nyara gwitonde gwensi obugima bwo monte bora soko bokokwa ebunge yo lero sororo abante baterere nebibago asumwa na inchi abwendelete ko ile bibiro biyaye bikonye ko budget yero suya amagenda laji ngana asiki asinge njumo ntoyomo oire libaga akorega asia saho kora uira no cha kuburuga omolembole Nyamira itkolia lero alire ilichiko elinkole na buno mo speak linga te chinguru na buna ebunge yaito ase elietaliko lokunga sindai yo ebwata mangana 3 na mbeyemo isaransoke yoko Nyamira baka abantu bayikumananire Gendo kende ya kabere
Wana baheshimiwa ambaye bakibasoka siko bakikora ikirase cy'hoteli yari okoreme suwade tayo bona gamundu tayo okoya ukirase ati okore biasara isiko ye county ete ya Nyamira yendo kene kiwa mwali sinda ewata matukoti saini yoka aya mwalembe to gocha Nyamira asama matukoti saini tutara kolege isanz almost piko yorao kwana atara kolege isanz asama matukoti saini abaheshimiwa bonse bepunge ete ya Nyamira ebakoirana bake uchikura buyekero ka IPC muchagocha muchiko bachora bya kuri binaroga ekiara bona na ite nanchire tidio mushara baheshimiwa ombali omushara ekiagere gange nene tubugate ile korokunga representation yoko wakilisho mwana nchi yetu ntoikonya tekereza toro siama chiko ntoikonya kora na aliaro ntoikonya burati ile ndoiko rokwe court nkaire chinguro china na china lakini abantu baito bamwire kogenda ingakire korokunga anaki ile chisegi umuntu atarochose lichikondro liko bwati lakini yakolera twabune bunge yaito ya Nyamira litukeri wekomona mbuche nari gusaba abantu baito twandira ko bakolere gasi tubavuga tase nkoro gakiende yonsi mtuwa etwo chaso mwana nchi ni siasa chinde chinyinge chiko na wakuma karo siasa chigo koroma pema moyo tumukire yatabeta buyanga siasa mbaya maisha mbaya na umutaita abantu baito tunakolera butukora mugaso twagira barayi kuna twakora chikura na hende twanza gukwanira chikura chinde ntotaete chikura kirimu agete 2022 na hayororenga omwana wo oyolire ebasari bwe obuororo ubwepara bugakire balimo okonia ebintu byeno ekiro yawe ne agakire buya ensoko yao asukunywa mache ntebe ikire buya enya bitali okogenda bune yeto yanyabonge naro lero siribuya nkoendoro oruwali gwe eriyo litoke aina alama ngana tubwena takukwanira bona yo tutara kwanira chikora chemutu kuna banali kuba sababa abantu baitibo asinge nchobu anchali bwenu na incha asinge nchomba anchete na ende bune nana yate abanga iwa mwanya yake tikuleta bwa tikende ona na inche bwa nensa amate wako enda uchimuina ikerubo yolende asinge nchobu anchani abasani bana mwezi aba security team abashimiwa mwakira byamone itkulia lero etwawate bunge mashinani ase sub county ya Nyamira North matukaelire mutienyo eta twagasetia sub county cheto chons chia Nyamira isano asito chokole bisaranzo bintu bya bunge mashinani tugansera bugetutu nene ibadi sub county ibere tugansera Masaba North sub county mutienyo buno wansete oyikomina limo otwalenge ebisaranso chiwiki chiara iberoro ewiki eri aeta na chimaine etwalenge Manga sub county ase amangana bunge mashinani twakole tekoruo twatebanga lero etwalenge gwansaga iga ase Nyamira North sub county ebisaranso byetu etwalenge lero tokole iga ali magwagwa tumago chaitibo egisaranso kiabona mugaso twanza egisaranso kiamambia alia magwagwa asichi ward twagaje tabune chi ward office twagaje teshiri asichi ward cheto 20 kirase county ya Nyamira kero twale go cha mugaso twanyoranga teko nyarekana asinge nto yabantu babugate chinyanda amwamu abantu baito banchire chisegi twatebange tukolera magwagwa tumago chagaye abonte ntebi abantu baitege nteka baitibo nche na tenenire na ilue asinge nto mweshimiwa mwachorete omeiro musani oromo egenu mumaito chira twakolera magana ne sama ngana ichikanisa twakolire ne magana maendelero mweshimiwa oyo ondetire gai gaitu twaide bakatoka abana bali bakora amatemo
bintu biri bale okolera amatendo mwaka ulio wetu mheshimiwa huyo ondetira asemeyega enengi naenda asiki ward cheito chons cyanyamira abonta ede botebanga abantu baitibo n'abantu abayamule naende